Lingachoka loke loxilongo kuchaza uba sesingeni lapha kwelikhaya lenkcubeko yesintu apha kwaVusilanga, ikhaya lamachizo kunyanga, ikhaya lamagqabi namaxolo, ikhaya lengcambi, ikhaya kamanzi neziwasho, ikhaya kaloku lamafutha namathambo, izinto ezithatha umntu zimbeke endaweni. Sithi kaloku singenile kaloku bantu abahle kulo elikhaya ngayo the 21st of September 2020 ingumvulo. Lolu suku kaloku siye ngayo evenkileni apho siyothenga khona izinto zokunyanga phayana kwa www.vusilanga.co.za. Sikhilo kaloku entsuku ezigqithileyo ukubana xa sifika apha evenkileni siye singakuthengiseli nje le nto lapha phakathi kwelikhaya, kuba zikhona ezithengiswa kwezinye indawo umntu amawuluyazi ukuba bhele into ethile xa ndiyifumene evenkileni yenzani. Siphethe into ezikumila kunjalo kaloku namhlanje kulo olusuku elungumvulo. Sithi ke wena uqala usibona, uqala ufika kweli khaya mhlawumbi ubuzigqithela ukuba uyithandile kaloku into yalapha, cofa usubscribe, ucofe kaloku nalanto ingu-notification, uthi share and like xa uqonda uba inoko ubhela inoko ayishem noko uyashumayela lo mshumayeli kodwa ikhola yakhe icwebile. Ndiyabomba le khola lena zezakhola zakudala okanye nayo le bhayibhile yakhe zezibhayibhile eziphuqekayo. Siphethe ezo bhayibhile namhlanje kaloku njengoba lo mshumayeli esithi the 21st of September nje sifuna le nyanga yenkcubeko siyifake intwana yebhayibhile, sikuguqule sikwenze noko ungatshi kwesasihoko saseGomoro neSodom. Namhlanje sithetha ngento ekudala ikhona, sithetha ngesibabuli, sithetha nge-yellow powder, sithetha ngesulphur. Isulphur kaloku lena isibabuli yinto ekukudala ikhona, uyayifumana phaya eBhayibhileni usuka kwiGenesis yoma phayana kwezityhilelo. Kawuyeke nawe mntu othi uguqukile usindisiwe njengelibhele lesabata, uxalaba libanzi usonini nanini. Ukuba uyafika phayana kwiGenesis kuthiwa uYehova lo wathoba umlilo onesulphur etshisa iGomoro nayo iSodom. Uqenqele kudibane nayo isulphur apha eBhayibhileni uyoma ngezityhilelo. Kwezityhilelo kutshiwo kuba uSathana abantu ababefana nomayezeni aba bangade baguquke bafakwa kumlilo onesulphur. Sithi guqukani ke bomayezeni nifane nobhele. Sithetha ngalo sulphur ke, le sulphur uyayifumana nakwezinye i-ancient text like iTorah, uyifumane kwi-Egyptian papyrus, uyifumane kwi-Chinese text, uyifumane kwi-Indian text, kuba kaloku ingumcimbi okukudala ukhona. Thina sithi sisibabuli. Isibabuli esiyintoni? Isulphur lena mntana omhle njengoba wena uyibona, ubona le powder iyellow, sometimes ufike ingamagaqa. Xa uthe waya apho ifunyanwa khona iyakwazi uba yintaba yaloo nto iyelo inkulu, depending kwezo deposits apho ithathwe khona. Kuba kaloku apho ifumaneka khona is along indawo ezine-volcano. Uyibone nantsi ligaqa, they mine it kuloo ndawo inalo msimkhulu. Asizuthetha ke ngesulphur le efumaneka phaa kwi-oil drills, kuba kaloku noko yona is not as plentiful as lena ifumaneka phayana kwezi ndawo zine-volcano. Isulphur ifumaneka kwiinto ezininzi. Le Epsom salt siyithandayo inayo isulphur, kodwa thina singabantu bamayeza sinomdla wesulphur le kuthiwa sisibabuli. Kodwa phambi kokuba sithethe ngalo sulphur isisibabuli, sifuna nje ukuyichaza into yokubana isulphur lena esisibabuli sisibona siyipowder
exista in different forms and shapes, siyinto efumaneka kwizinto ezininzi kwiindawo ezininzi beyond la Epsom salt. Iyafumaneka lento kumavumba athile esiwaqhelileyo njengegaliki. Xa uvela vumba legaliki, wena mntu ova ivumba leqaqa, lento kuthiwa siskank, wena mntu ova ivumba leqanda, yiyo isulfur le, particularly i-hydrogen sulfide ngathi kunukuphele lilo ke elavumba lesulfur. Isulfur iyafumaneka nalapha emizimbeni yethu, kuba kaloku imizimba yethu inezinto kuthiwa zii-amino acids ezenza iprotein. Zikhona ezintathu ezidinga isulfur ukuze zibe khona. Ukuba kuthethwa ngeenwele, ukuba kuthethwa ngeenzipho, ukuba kuthethwa ngeentsiba, yonke laa nto ihambe idibanise nesulfur. Wena mntu uqhela uye emadamini phaya eAlwal North, ungqengqe phaya emanzini, ungqengqe ujonge phezulu ufunda incwadi ungatshoni. La manzi kaloku ala hot spring anale sulfur. Abantu bahamba bayofike kwisinuka phayana ePort St John's, naso isinuka yenye yezi hot springs ezinesulfur. Isulfur ke ingulo mcimbi ugcwele olo hlobo. Yenzani ke isulfur phambi kokuba siye emayezeni? Sithi umayezeni lona yena uyenzani isulfur? Isulfur bayisebenzisa kakhulu kwaye ayonto iqalayo ukusetyenziswa. I-alchemists long time ago, aba bantu were trying to convert ezi metals, babesithi zi-base metals, into gold. Kwakuthathwa isulfur idityaniswe nezinye metals kucimba kuzawutaka igolide, okanye bathatha imercury libe sesikhe sathetha ngayo ngaphambili, nayo was one of ezi zinto ekwakucimba zizawutaka igold. Zange ibe khona ke bayizamile. Isulfur iyasetyenziswa medically kwizinto enjenge-eczema, scabies, ringworms, psoriasis. Bayisebenzise ke nokubulala iintshulube ngaphakathi emntwini, bayisebenzise to relieve itching xa urhawuzelela. Apha ke kwi-traditional Chinese medicine baphinde bayisebenzise ke botata ukwenzela ukuba noko ubhele ubhela qini, ubhele abe nesidima, ubhele ayimele into yakhe. Bayisebenzisa ke for loo nto. Baphinde bayisebenzise for kidneys, that is i-traditional Chinese medicine. Isulfur ke lena isibabuli, whether you use it medical okanye you use it as umayezeni, ukuba uyisebenzisa for ngaphandle kufuneka uyifake kuloo oil ithile ukwenzela uba uzokwazi ukuyi-aplya topically. Masingeneni ke komayezeni abazawutshayisa ihogweni nosathane, sitsho ukuba isulfur lena thina siyisebenziselani. Isulfur siyayisebenzisa ukubulala izilonda. Besesitshilo, wena mntu othi unezilonda ngaphakathi, baza kwenzela into enesulfur okanye isibabuli ukuba uzusele. We need to mention ke ukubana isibabuli esi ayonto ekuthiwa ayingeni emlonyeni, kodwa ke suthatha into engapha komlinganiselo. Umzekelo, ukuba uthi uza kwenza ilitha, at least i-teaspoon to a spoon, it should be safe. Ukubana awuthathi lo mlinganiselo ngokufanelekileyo, uzawuba neento ezifana no-sore throat, uzawuba ne-diarrhea, boneza ngxaki ze-gastroenteritis. You don't want that. So isulfur iyasetyenziswa ke ngaphakathi njengoba sisitsho, iyasetyenziswa for i-intestines. Come on, i-worms, ento kuthiwa zii-intestinal worms. Apha ngaphakathi sithethile ngazo ke ii-ulcers nezinye ke izinto zokunyanga. Thina abantu banyanga amadliso neento ezinjalo, iyafakwa isulfur kubulala ezo nto zangaphakathi. Kanti iphinde isulfur le isetyenziswe kwizilonda zangaphandle, omnye ayohlulahlule kwizilonda ezingamabekelo angade abe ayancedakala, ingakumbi ezibhedlele xa wenzelwe ezo bhotile zosela uphinde wenzelwe into yokuqaba. Sithe into yokuqaba izawuaplaywa necream ethile
lonto ibu oil base. Isulphur ke leyo siyaphinde siyayisebenzisa ekuqhumiseni uzukujonge zonke into eziqhunyiswayo kuzawuthiwa ziinyamazana zize zizindidi ngeendidi ezinyamazana, ubuninzi bazo zizawufika zinayo isulphur. If ube nelakhi yokufumana inyamazana ezi zinamathambo ezilwanyana, uthi xa ujonga uqomba noko lithambo lenyamazana eli, uzawufumanisa uba ikhona isulphur. One of the ways zobona uba ikhona isulphur, uzawuthi le nto nje buqhumisa izawukhe kuphume nomlilo ofuna uba bubluish, iya kuchazela ke ukuba ikhona isulphur because of that nto engulo mlilo ublue. Nantsi ke into efuna uba siyichaze particularly kubantu abanyangayo abenza iziqhumiso bafaka isulphur. Kufuneka isulphur lesingayifaki kakhulu kuba kaloku le sulphur ihambe iproduce into ekuthiwa yi-sulphur dioxide or sulphur trioxide, SO2 or SO3. Yile sulphur dioxide or sulphur trioxide ezawuhamba ikhohlelise, ihambe yenze i-sore throat, ihambe yenze i-difficulty in breathing, omnye umntu abe ne-headache. Imagine ke ngoku nje basisenzela aba bantu lama ezoqhumisa, kwelinye ikhaya kukho umuntu asthmatic, kwelinye ikhaya kukho umuntu one-problems ze-respiration, ihambe ke ngoku le nto idibane nale sulphur yakho mayezeni ndini ozawuyotsha esihogweni. Isulphur lesiphinde siyisebenzise xa kuchelwa kuloo ndawo ekukrokrele kuba nezirhubuluzi enjengenyoka zikhona, abanye kwiinto zabo zobethelela bayifake. Isulphur iyasetyenziswa ekufutheni, but kufuneka ube mindful ukuthi isulphur le once idibane namanzi iyenza iacid ezithile, ingam-afektha omnye umntu. Remember le nto kuthiwa yi-sulfuric acid, amanzi ebhetri, yiyo isulphur lena edibene nam. Once you combine SO4 ne-hydrogen iyataka ke ngoku H2SO4, hydrogen sulfide bele, kodwa yiyo isulfuric acid ke leyo H2SO4 ethi abantu bathi xa beyisela le nto yesisibabuli, they are mindful of the fact that they are also ingesting a part of i-acid, mhlawumbi is a milder acid, ayizude ngenxa ye-process ayizude ikhuphe la manzi ebhetri, kodwa amanzi ebhetri asuka kuyo le nto sithetha ngayo. So xa sifutha uyi-mind ukubana eyi ndingafutha nange-acid apha ibizinto azindihambelanga kakuhle, siyayisebenzisa ke le sulfuric, come on, le nto yesisibabuli kwizinto ezininzi siyayisebenza kwiziwasho. Abantu abenza iziwasho zeendidi ngeendidi bayayifaka, particularly wena mntu wenza iziwasho zezichitho. Sasikhe sazibala iziwasho zezichitho apha ezinespirithi nomadubhula, sathi hamba uyokwenza kwenzeke, siyayifaka isulphur. We never mentioned it then, kodwa siyayimenshina ke ngoku kuba kaloku ezi zinto xa uzenza azifiki zonke ngelaa xesha you write your script, uhambe usongeza. Yiyo ke le nto kuthiwa sisibabuli, yinto entle mntanomhle, abantwana abanamabhula sulibala ubathambisa because le nto inazi i-antibacterial properties. Izinja asikwazanga ke ungena kwezilwanyana, kodwa izinja ezinamabhula, faka le nto izityalo zakho, faka le nto, yinto esebenzayo lena, ingu-all-rounder othile kwezi zinto, kuba omnye uzawusebenzisa isibabuli eklina yena, omnye asisebenzise isibabuli kwizinto athi ngoku uzisusile izichitho, ngoku ndifuna uba mhle athambise. Kodwa inevunjana ke mntanomhle xa uzayithambisela uba ube mhle, inalo ivunjana. But I've seen ke abantu
aba-creative beyithambisa beyidibanisa nezinto zabo zoba bathandeke, abanye bayidibanise nezinto zabo zoba bakhuseleke. Yiyo ke le nto ebesiyiphethe mntanomhle singakhange siyitsale kakhulu kuba ngumvulo sifuna ulandela abo titshara barholileyo nathi siyofola nabo kwa-KFC kuba kuthiwa baphayana ootitshara, kuthiwa xa ubafuna ngezi dates baphayana, nathi sithi masiyobakhangela. Okwa kaloku nje sithi masiyeke ilale ixesha ezinye zithe zalala kuni nonke kabalapha bamameleyo, kube chosi kube hele nakwizihlwele sithi camagu.